Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Sanmdi le 21 Desanm. Dan nouvel ozordi, Konsey Ladministrasyon Fon Monneter Enternasyonal in endike ki performans makroekonomik Sesel in reste solid sa lannen la ki in termin son katriyenm revi performans ekonomik pei. Minis pour Lasante in dir ki i konsider son desizyon pour al travay pour Lazans Nasyon Ini konman en progresyon natirel dan son karyer. Dwayen bann anbasader Seselwa in dir alafen zot miting anyel ki apartir lannen prosenn, zot pou konsantre zot travay lo de pwen fokal. In annan en logmantasyon dan lakantite ka vol tortilmer kare sa lannen, konpare ek lannen pase, piblik pe ganny demande pour ede protez sa lespes. E nouvo Premye Minis dezinyen Libane in konmans konsiltasyon avek bann diferan group dan Parlman pour diskit lo formasyon en nouvo gouvernman. Nou al lo bann detay aprezan. Konsey Ladministrasyon Fon Monneter Enternasyonal, IMF, in pli boner sa semenn termin katriyenm revi performans ekonomik Sesel e i endike ki performans makroekonomik in reste solid sa bann lannen. Bann konklizyon i ki krwasans ekonomik i devret ariv anviron 4%, ki endike ki i en bon nivo prodiksyon dan sekter tourizm e kominikasyon. E nivo lenflasyon in redwir depi lannen 2018. Bomaten, Lazans Enternasyonal Notasyon Finansyer Fitch Ratings ti osi konfirm perspektiv stab Sesel avek en not BB. Bann konklizyon sa rapor se ki krwasans an 2020 pou ogmante sorti 30.4% pour ariv 30.8%. Sa i an rezilta lakantite touris ki vin Sesel e en sekter prodiksyon dinamik, tandis ki gouvernman pe ogmant son bann depans pour envestir dan lenfrastriktir e sanzman klima. Minis pour Lasante Jean-Paul Adam in dir ki i konsider son desizyon pour al travay pour en Lazans Nasyon Ini baze an Etyopi i en progresyon natirel dan son karyer. Minis Adam in fer sa remark swivan lanons ki apartir Zanvye lannen prosenn, i pou sorti konman minis e i pou al pran en post avek Komisyon Ekonomik Nasyon Ini pour Lafrik. Nou ti zwenn li par telefonn e demann li akoz ki in prefere al donn son lekspertiz aletranze olye ki travay isi. Premyerman, mon krwar ki i enportan pour rekonnet ki kontribisyon i kapab ganny fer dan plizyer fason. E sertennman lafason ki mwan mon regard travay, mon santi ki tou kontribisyon i konte. Par egzanp, dan nenport ki pei, ou pa pou fonksyonnen zis avek minis oubyen zis avek prezidan, ou bezwen tou dimoun pour donn zot kontribisyon. E dan sa rol, mon kontribisyon pou diferan, i pa dan Konsey Minis, me i en kontribisyon, mon krwar kanmenm ki pou annan bokou valer. E osi, mon'n touzour annan sa swe pour esey sa travay dan en lorganizasyon enternasyonal a en serten moman. E sa lokazyon in vin la. E i pa en keksoz nouvo, i en keksoz ki, par egzanp, mon'n koz avek Prezidan depi en pe letan. E mon apresye ki'n konpran sa demars e ki nou'n osi rekonnet pour dir sa rol i en rekonesans pour rol leadership ki Sesel i annan. Yer swar, mon pe pas lo en lartik dan en zournal lokal. E son tit sa lartik se "Is it a resignation?" Eski sa i en demisyon? Alor sa zournal i kontinyen an dizan ki "Political observers believe there is more than meets the eyes over JP's resignation." Ki ou reaksyon lo la? Bon, letan ou pran en nouvo rol dan en lot lorganizasyon, forseman, ou bezwen kit sa rol ki ou ladan aktyelman. Me sa rol i en kontinite dan en sans, akoz i pa en keksoz ki mon'n fer an kasyet, mon'n touzour gard Prezidan okouran. I en keksoz, i en swivi mon travay, mon ti a dir menm i en progresyon natirel dan mon parkour. E mon konnen serten spekilasyon i vini otour bann diferan eleman, si mon konnen serten dimoun, par egzanp, in dir, be, otour sa kestyon, si mon ti pou pran rol vis prezidan oubyen non. E i napa nanryen pour fer avek sa, akoz sa i en keksoz ki Prezidan li menm li, parey in dir dan son konferans de pres, i pou fer letan moman i apropriye. Akoz, anefe, mwan, Mwan, letan mon regard keksoz, mon war i boner. E mon sirprann menm ki, par egzanp, serten lezot parti in taye pour fer sa, e pour zot prop rezon, petet. E Prezidan i annan tou son letan, i pa anba okenn presyon pour li kapab fer sa desizyon. E i ava fer li letan i apropriye. Lo mon kote, parey mon'n dir ou, sa i en keksoz ki mon'n diskit avek Prezidan depi lontan, i pa en keksoz ki fek diskite la, i depi en pe letan. E i en keksoz ki, byensir, i en desizyon difisil, me i en desizyon ki mon santi i meyer pour mwan, e mon krwar i en keksoz ki kapab bon pour Sesel osi a long term. Bann anbasader Seselwa ki baze aletranze pou konsantre zot travay lo de pwen fokal apartir lannen prosenn. Sa se pour defann pozisyon Sesel kot i konsern sanzman klima e dezyenm, readapte avek legzizans enternasyonal pour ki Sesel pa ganny defavorize. Se dwayen bann anbasader Seselwa ki ti dir sa kot en resepsyon alafen rankont anyel ki bann anbasader Seselwa i fer. Resepsyon ti fer yer kot lotel Savoy. Premye pour pran laparol ti Vis Prezidan Vincent Meriton, ki ti felisit bann anbasader pour travay ki zot in fer pandan 2018 e ki'n anmenn sikse pour Sesel lo lasenn enternasyonal. The discussions have also involved ideas on enhancing cooperation with regional organizations such as the African Union, SADC, COMESA, and IOC, and the need to increase our presence and participation in order to meet our strategic regional objectives. Internationally, we have been active in numerous organizations and platforms, from the UN and its various bodies, the ACP, the EU, and others. We have also significantly increased the scope and depth of our bilateral relations. Aster nou pou sante san larivyer tale. Pour sa lannen ki pe vini, polisi zafer etranzer Sesel pa pou sanz bokou, me i nesesit serten azisteman pour pran kont legzizans kominote enternasyonal. Dwayen bann anbasader Seselwa ki poste aletranze, Anbasader Sylvestre Radegonde, in dir ki zot travay pou konsantre lo de pwen mazer. Absoliman, absoliman, remet, ranforsi plas ki sanzman klimatik i devret annan dan nou bann enteraksyon ki nou annan avek bann lazans, bann gouvernman etranze ki nou travay avek. I obvious akoz nou pe fer sa. Mwan menm, mwan mon fer letour zil, mon gade koman yer laroul ki lontan ti laba, prezan in ariv lo semen. Sesel i ganny konsidere konman en pei ris. E nou bezwen prezan rod en lot largiman pour nou refer valwar ki fodre pa nou ganny pini par lefe ki nou'n successful. Konman en pti leta, nou pou toultan vilnerab. E i annan kantite keksoz nou pa pou kapab fer lo nou menm. So nou ankor bezwen kominote enternasyonal pour ed nou. Anbasader Radegonde in osi dir ki zot miting anyel sa lannen in pli meyer ki sa enn lannen pase, in pli byen organize e bann size in pli sibstansyel. Miting ti ale pour en semenn anba tenm Connect and Engage. Nou'n ganny sans sa voyaz pour interact avek bann akter ki ordinerman nou pou travay avek. Konnen ki nou bezwen, ki sa swa Investment Bureau, ki sa swa avek Minister Finans, ki sa swa lezot minister ki nou bezwen pour travay avek. Ti annan animasyon kot resepsyon, parmi lakoral Minister Zafer Etranzer ki ti pe egey bann ki ti prezan, an kontan Prezidan Lakour Dapel, Attorney Zeneral, manm Lasanble Nasyonal, plizyer zofisye gouvernman e manm kor diplomatik. Seksyon Konservasyon Biodiversite in rikord en logmantasyon vol tortidmer kare sa lannen. Antou, i annan 12 ka depi Septanm ki sezon ponn ziska la. Bann zofisye pe ankor enn fwa lans lapel avek manm piblik pour ede protez sa bann lespes. North East Point i enn parmi bann landrwa kot tortidmer ek kare i mont lo lans pour ponn. Toulezour, bann zofisye Seksyon Konservasyon Biodiversite i al lo bann diferan lans pour rod latras torti ki'n monte pour ponn. Zot mezire e anmas lenformasyon. Letan sa bann tortidmer ek kare i mont lo lans, parfwa dimoun i vol e menm touy zot pour zot lavyann. I osi annan ki vol pti torti pour met dan zot basen kot lakour. E touris ki fer per torti ler zot mont lo lans akoz zot tir portre avek. Direkter Seksyon Konservasyon Biodiversite, Ashley Dayas, i dir ki'n annan en logmantasyon dan lakantite vol sa lannen konpare ek lannen pase. Lannen pase ki nou ti ganny wit ka ki'n raporte depi Septanm ziska Mars, ler sezon in fini. La, sa lannen nou'n war en gran logmantasyon dan kantite poaching ki nou'n gannyen. E la, depi Septanm, dan mid September ziska la, nou'n ganny 12 ka ki'n ganny raporte. Sa i zis bann ki'n ganny raporte, ki'n ganny konfirmen. E nou pe mazinen i annan bokou plis ka ankor ki piblik kekfwa pa pe raport avek Minister Lanvironnman. Bann zofisye sa departman pe kontinyelman met bann bord lenformasyon dan bann diferan landrwa kot torti i ponn pour edik dimoun lo bann konsekans detri sa bann lespes e nesesite pour protez zot. Nou pe fer bokou bann kanpanny ledikasyon. Oparavan nou ti annan en bord ki ti ase parey, me selman piblik ti detri lamazorite nou bann bord. E la nou'n bezwen war nou pe kontinyelman pe rod lezot resours pour nou kapab refer sa bann bord. E la nou'n nobou ganny en pti gin funding ki nou'n nobou fer sa enn nouvo. E nou pe swete ki manm piblik i respe sa bann zefor ki Minister Lanvironnman avek son bann partner pe fer. E sa enn bord li, nou pou met li prensipalman dan bann landrwa, sirtou obor bann lotel, letablisman, akoz nou pe remarke ki sirtou dan bann landrwa ki annan tro bokou piblik, zot annan bokou vandalizm. E bi prensipal sa bord li pour nou edik manm piblik e bann touris osi ki pe vizit pei lo lenportans pour respekte protokol ki ganny mete an plas ler i annan okenn nesting sea turtle ki pe vin lo lans. I en lofans anba lalwa pour vol e touy tortidmer e kare. Si en dimoun i ganny atrape pour komet en tel lofans, i kapab ganny sarze en lamann 500 000 roupi e osi kondann 2 an prizon. Manmzel Dayas i dir zot pe fer provizyon pour amann sa lalwa pour fer li vin pli sever. Nou'n fini konmans prosedir konsiltasyon e nou pou kontinyen lannen prosenn, me selman definitivman nou war lenportans pour nou revwar sa bann penalti e nou pou pli sever ankor. E wi, nou ava gete ki mannyer nou kapab travay avek bann lorganizasyon pour nou gete ki mannyer nou pou revise sa lalwa. Nou pe ankouraz dimoun pour pran en pe plis detay, parey si zot pe war okenn dimoun, dan ki kouler lenz sa dimoun i ete, si zot in war plate number sa transpor osi, okenn bann pti pti detay ki kapab ed nou dan nou envestigasyon. Minister Lanvironnman pe rapel dimoun ki en lofans pour annan tortidmer oubyen kare dan zot posesyon e ki tou dimoun i devret ede protez sa lespes. SBC in fer son premye edisyon Paradise FM Music Award. Sa i en sware kot bann artis ki'n fer pli byen pour show Chart Attack ki fer tou le Dimans lo stasyon radyo Paradise FM i ganny rekonpanse. Bann pri ti varye, enkli larzan, tiket avyon avek voucher. Seremoni prezantasyon ti fer yer swar kot stasyon SBC, Hermitage. SBC, annou ale, enn, de, trwa. Ou anvi broadcast pour lavi dan leba ziska dan leo. Revey mon lavi parey previzyon meteo. Se dan sa lanbyans tre vibran ki premye edisyon SBC's Paradise FM Music Award ti deroule. Prezan pour seremoni prezantasyon pri ti bann artis ki ti'n ganny nominen pour diferan kategori, serten travayer SBC menm, reprezantan bann sponsors, e byensir serten oditer fidel ki ti'n ganny envite. Sa sware ti pour rekonpans bann artis ki'n fer pli byen pour show Chart Attack ki ganny fer tou le Dimans lo stasyon radyo Paradise FM. SBC's Paradise FM Music Award i ti en linisyativ, en proposal fer par Origi ek Chico, letan ki nou ti fer nou creative session, pour dir annou, pourkwa pa nou rekonnet bann artis ki'n fer sikse. Bi osi sa, se ki apre sikse Paradise Chart Attack, ki fer dan Dimans lo Paradise FM, kot la nou'n kapab dir nou annan data, nou annan keksoz pour siport en award. Alors nou dir pourkwa pa nou fer li vin sa gran finale e nou fer sa Paradise Music Award. Normalman, ki mannyer i marse, parey sa prosedir etabli dan SBC, kot bann artis ki fer nouvote, zot anmenn zot CD, e sa Music Review Committee i fer bann prosedir pour aprouve, apre i ganny zwe lo radyo. E de la, aprezan bann dimoun i vote. Zot annan bann letan spesifik ki zot vote dan lazournen e zot ganny rezilta dan Dimans, kot la zot konnen ki mannyer. Prezan ou enterese pour vwar ki mannyer zot annan bann pti group ki'n formen pour fer sir zot pouse pour sa sanson reste oubyen monte, e vwala, i koumsa. Ti annan an tou wit diferan kategori, sa i meyer nouvote, meyer kolaborasyon duo ouswa group, artis fanm e artis zonm ki zot sanson in zwe plis, artis ki son sanson in reste plis letan dan premye 10, artis fanm ek artis zonm ki'n annan plis sanson ki'n monte, e sanson ki'n nimero 1 pour plis letan. Ti osi annan pri spesyal pour sanson ki pa neseserman nimero 1, me ki'n fer plis letan lo sa chart. Mia. Enn bann artis ki'n fer byen lo chart Atak i Mia, ki li in ganny pri pour artis fanm ki son sanson in zwe plis, e pri pour artis fanm ki'n annan plis sanson lo chart. De son sanson lo chart i Les Bato Marse e Ou Deserve. Kekfwa mon ti kapab ekspekte enn, me selman pa de, in sok mwan bokou. I montre kantite travay ki mon pe fer, i montre pour dir dimoun pe apresye e mon very happy. Lanmizik, mon kapab dir depi pti, in form parti mon lavi. Well, pour pran sa pa, i pa'n fasil, me selman avek sipor ki mon gannyen avek mon msye Eddie, avek Travis ki toultan la pour pous mwan, konmsi pour fer mwan depas mon limit, mon kapab dir, pour mon ariv kot mon ete ozordi. Lot artis ki'n fer byen se Mervyn Camille, e li osi in ganny pri pour artis zonm ki'n annan plis sanson lo chart avek son trwa sanson, Gro Nyaz Nwar, Moustik e Pti Madanm Jordan, e osi pri pour sanson ki'n nimero 1 pour plis letan. Sa gro nyaz nwar in ale, mon kapab vwar laklerte pour mon vwar mon semen. Mon pa'n ekspekte pour dir mon pou ganny tou sa bann pri. Selman mon ti konsyan ki sa sanson i pe fer byen. Petet i annan dimoun i a kapab dir be sanson i pou des pili, me selman Mervyn Camille ek son lavwa, ek sa laranzman lanmizik, in fer mwan ariv sa distans. Pour mwan i reprezant en gran keksoz, mon vwar kot mon travay, sa travay ki mon'n fer, e se sa ki'n aport sa fri ozordi. SBC's Paradise FM Music Award i ekspekte fer tou le lannen, en linisyativ ki bann artis in byen akeyir. I montre pour dir i annan lapresyasyon pour zot travay, e sa i ed zot pour kontinyen pouse, malgre parfwa i annan kritik. I ava pous bann lezot artis pour vin, konmsi pour kapab fer en pli bon travay. I en pti lekip, bokou keksoz pour fer, me selman in al tre byen. Mon kapab dir satisfe avek sa ki mannyer in sorti. Pour en premye fwa, nou napa leksperyans fer award, me selman mon krwar in sorti ase byen. E prezan i reste pour travay lo bann pti febles ki nou'n idantifye e fer li pli byen lannen prosenn e posibleman fer li pli gran lanpler. E pour ou ki le swiv sa seremoni pou pas an antye le 31 Desanm lo televizyon SBC 1 apartir 9 er diswar e lo toulede stasyon radyo apartir 6 er diswar. Sezon bato krwazyer in ouver en gran marse pour bann endividi ek lakonpannyen ki travay avek touris. Me i osi ouver loportinite pour serten fer biznes san en license. Sa i pa selman anmenn en move repitasyon lo Sesel, me i osi poz en danze pour bann touris. Bann diferan departman dan gouvernman pe travay ansanm pour esey met sa sitiasyon anba kontrol. Se lo en melodi ek ladans kreol ki bann touris abor bato Costa Mediterranea i debake. I sa bato krwazyer ki pli gro parmi sa dizenn ki pe vin dan por Sesel pandan sa sezon bato krwazyer ki termin lafen Fevriye. An tou, i ekspekte anmenn 78 000 touris Sesel. Plizyer biznes parey transpor, gid, magazen ek restoran pe profite pour fer plis biznes. Pour bann touris lo bato ki ti a kontan vizit bann landrwa an deor lavil Victoria, i annan plizyer lakonpannyen ek endividi ki'n organiz diferan ekskirsyon espesyalman pour zot. La, c'est une très jolie place pour Serten in deza fer laranzman avek bann lazans touris avan menm ki zot ariv Sesel. Le bis est juste à côté ici. Kanta lezot, i annan bann gid ek drayver taksi e menm bisiklet ki'n met pare pour fer zot explore Mahé. Yohan i ofer pour anmenn bann touris fer letour lo bisiklet oubyen lwe bisiklet par zour. Nou war napa bokou keksoz pour fer dan Sesel. So we're trying to give them another perspective lo lavi Sesel, mannyer nou ete. In the long run, nou ti ava kontan maybe implement en bike lane pour bann riders, konmsi, akoz mon war cruise ship toulezour pe vini, bann zafer now. Nou annan bann sezon ki ouver, and ler ou gete, nou bann kliyan ki pe sorti lo bato, zot pa feel safe pour zot anbark lo bisiklet. I annan climate change ki pe arive toulezour, si mon pa konnen si zot santi, lasaler pe arive Sesel, bann zafer, delo, nou losean i vin pli fre. So I really think we have to cut back on all this fossil fuel burning, all this carbon dioxide going up. Yohan napa permisyon pour antre lo por avek bisiklet, me i annan lezot mwayen transpor ki annan permisyon pour antre. Laranzman transpor i ganny fer atraver bann lazans, kot zot konnen ki kantite kliyan ki pe al fer bann vizit an deor por. E nou, nou fer provizyon pour at least 10 bis anndan, larestan i standby deor. Apre, i annan taksi osi ki nou fer provizyon, i annan kat slot pour taksi, as and when ki sa bann slot i vid, bann lezot drayver taksi an deor i ganny sa sans pour zot antre dan por. Bann lezot lazans oubyen stakeholders, i annan bann tour guide, ki ler bann touris in fini debarke, zot ganny loportinite pour vin dan por as and when necessary. Anmezir ki touris i sorti, aktivite an deor por i ogmante. Byen kontan nou'n vin dan Sesel. Nou vin get dalon. Sa i bann dimoun ki vann servis gid avek touris, me pa zot tou ki annan license. Konmans isi. Bann commission agents, zot baze deor, parey ou a vwar ler ou pe antre dan por, e se a sa moman ki zot ganny sans enterakte avek bann kliyan potansyel. Nou pe travay avek STB prensipalman, Licensing Authority osi. E i annan bann formasyon ki bann commission agents pe swiv, kot zot ganny certified e zot ganny zot license atraver STA. I osi annan bann biznes transpor ki pe swa lwe transpor oubyen rod en kours. Parmi i annan transpor prive ki pe ofer servis transfer. Sef Egzekitif pour Minister Tourizm i dir laranzman i ganny fer pour fer sir ki tou aktivite ki deroule an deor por i legal e bann touris i an sekirite. A sak fwa ki bato i vini, ti annan lagreman ki spesyalman lapolis i sipoze la pour zot fer sir ki bann tour guides, bann tour guides ki legal, bann commission agent, bann commission agent ki legal, taksi, taksi ki legal, e bann dimoun ki fer excursion, i bann dimoun ki deza annan zot license. Lapolis i sipoze la prezan, licensing osi sipoze la an pasan osi pour zot fer sir ki zot ganny license. Selman lapolis zot annan pli gran rol ki zot sipoze la prezan a sak fwa pour zot fer sir ki keksoz pe pas an ord. Lotorite licensing i enn sa bann lotorite ki sipoze lo por ler bato i antre. Tou bann konplent ki nou gannyen e nou gannyen dan lepase e ki nou ankor pe gannyen, licensing i fer sir nou section enforcement ki mobilize, nou bann enspekter i, zot, mon kapab dir, zot annan bon konnesans e bon knowledge ki zot pou vin fer, zot vini, si napa okenn dimoun or endividi or lakonpannyen or biznes ki pa sipoze fer, pou fer sa bann servis, i ganny take up. Alor, zot vin la lo por, lo parking, selman letan zot ganny konplent? Non, nou pa vin zis ler nou ganny konplent. I depan lo zot workload ki zot annan, me selman i ganny gete konman priyorite, sa head of inspectorate, i en dimoun ki, mon kapab dir, tre matir dan sa louvraz, i annan bon konnesans ki mannyer i pou atake, ki bann letan ki bon pour son bann enspekter, pa pou kaz san pour son bann enspekter vin debout, pa pe ganny en rezilta pour tourn avek, akoz nou travay pour nou fer sir nou tourn ek bon rezilta demen nou dan biro, sef i war pour dir nou pa neseser anvoy zot asize laba. Bann drayver taksi ek gid i dir ki souvan zot vwar bann transpor prive ki paret napa license pour fer biznes, vin lo por pour rod kours avek bann touris ki debarke lo bato. Selman zot pa'n oule koz devan kamera. Me i pa zis lo por ki dimoun pe dir i annan ki pe fer biznes san license. Drayver taksi ki stasyonn lo airport i dir sa bann dimoun i vin rod biznes lo airport e sa i fer zot travay difisil. Toulezour, sak fwa i annan avyon, zot pe fer sa. Toulezour, sak fwa. Si i annan avyon bomaten, apremidi, zot la. Zot war bann H1, war tou bann kanal jeep, bann gro transpor, zot very organized zot. Zot al direkteman kot lotel, zot ganny call, zot ale, zot desann la, ou dormi la airport, ou vey la, ou vey nanryen. En ler ou vin airport, zot fini ganny, sa bann kliyan fini allocate lo zot, zot papye, zot pran kliyan, zot ale. So, zot vini, zot debout la devan kot arrival. Zot debout la, zot papye, wi, zot papye avek zot. I annan kliyan lo la, swa board, zot pran kliyan, zot ale. Ou la osi veye, ou monte, napa kous, ou dormi la, swa ou esper kous lannmen prezan. Lasosyasyon Lotel Sesel i dir zot okouran ki sa bann pratik pe arive. Par kont, i dir i annan plizyer rezon akoz ki en etablisman i pran servis bann dimoun ki napa license pour fer biznes. Pour nou, lasosyasyon, nou pa ankouraz okenn zafer pirat, Airbnb, tou bann keksoz ki pa legal. En lotel, i war konmsi oubyen swa i annan son dalon ki taksi pirat, swa i dakor avek touris pour dir taksi i tro ser, i donn avek son dalon. Donk wi, i vre sa. Nou'n ganny en bon pe problenm avek taksi dan lepase. Zot ti pe zour touris, ler touris pa ti oule peye, zot ti les li ater, ler touris ti oule ale en distans ki pa tro lwen avek airport, zot pa ti enterese pour pran zot. Apre osi, i annan tou sa group taksi ki anvi fer zot best e zot fer vreman en zefor. E dayer, touris ki pran sa taksi, ler i oule al en lot landrwa, i dir nou, non, non, telefonn entel akoz in ganny en bon servis avek zot. En danze ki vin avek pran servis ilegal, i si okenn keksoz i arive avek sa kliyan, i pa ganny kouver anba lalwa. E si sa kliyan i en etranze, sa i kapab anmenn en move repitasyon lo Sesel konman en destinasyon touristik. Nou konnen pour dir nou, ler nou travay ek bann tourizm, se ki zot bezwen fer sir ki zot pran bann aktivite ki legal. Akoz i pa zis bann taksi pirat ki parey nou dir. I osi nou annan nou bann etablisman, bann etablisman akomodasyon, guest house, self catering. Nou annan nou osi bann pleasure boats, bann excursion boats ki anmenn bann touris deor. E tousala, zot ganny dir byen klerman pour dir ki ler nou promot, ler STB i promot zot, ki zot bezwen engage dan bann aktivite ki legal. Si nou konnen pour dir en touris i pe engage, par egzanp, in al bookte dan en etablisman akomodasyon ki ilegal, nou annan en task force ki annan lapolis, tourism ek licensing ansanm ki ale, al fer bann enspeksyon, bann investigation pour vwar si zot pe aktyelman dan sa bann etablisman ilegal e nou pran aksyon ek zot. An sa ki konsern bann dimoun ki ofer servis taksi pirat, serten i dir ki zot ti a kontan ganny license pour fer zot biznes legalman. Me lotorite licensing pa pe donn okenn license pour lemoman, ziska ki nouvo polisi drayver taksi i aprouve, ki ekspekte met sa sitiasyon taksi pirat anba kontrol. Antretan, i annan bokou touris ki deside pour al apye dan lavil. Pandan lasemenn, i annan plis keksoz pour fer. Bann laboutik ek restoran i ouver, i annan plis dimoun. Par kont, dan wikenn, sirtou Dimans, i preski napa nanryen pour fer, avek selman serten kiosk L'Esplanade ki ouver. I don't know in Victoria, but in Beau Vallon, for example, yes, we were looking for a market and only few of them were open, but it was fine. It was evening time, so just wait for the day after, for Monday, and that was good enough. Not a big deal. Annou revwar bann gran tit nouvel aprezan. Konsey Ladministrasyon Fon Moneter Enternasyonal in endike ki performans makroekonomik Sesel in reste solid sa lannen la ki in termin son katriyenm revi performans ekonomik pei. Minis pour Lasante in dir ki i konsider son desizyon pour al travay pour Lazans Nasyon Ini konman en progresyon natirel dan son karyer. Dwayen bann anbasader Seselwa in dir alafen zot miting anyel ki apartir lannen prosenn zot pou konsantre zot travay lo de pwen fokal. In annan en logmantasyon dan lakantite kavol tortidmer e kare sa lannen konpare ek lannen pase, piblik pe ganny demande pour ede protez sa lespes. E nouvo Premye Minis dezinyen Libane in konmans konsiltasyon avek bann diferan group dan Parlman pour diskit lo formasyon en nouvo gouvernman. E se avek gran tit ki nou'n ariv alafen bilten pour ozordi. Mersi pour swiv e bon kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC.